Sekretáriu Estadu Terras no Propriedades rejeita deklarasaun husi na'in ba empreza Tuscany ne'ebé hatete Terras Propriedades fó orientasaun lori sasán ba tau iha empreza Nova Casa Fresca nia fatin. Horisehik ne'e mosu disputa rai entre empreza Nova Casa Fresca ho empreza Tuscany, tanba empreza Tuscany lori nia sasán ne'ebé hetan eviksaun iha Audian ba tau iha empreza Nova Casa Fresca nia fatin, ne'ebé mak durante ne'e halo hela arrendamentu ba Estadu. Tuir empreza Tuscany, sira lori sasán ba rai iha empreza Nova Casa Fresca nia fatin, tanba hetan orientasaun husi Terras Propriedade. Maibé Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade, Jaime Xavier, rejeita deklarasaun ne'e no klarifika, iha deputadu balun mak kontaktu Terras atu buka fatin fó ba empreza Tuscany, maibé Terras seidauk fó orientasaun ba kompañia atu lori sasán ba tau iha fatin ne'ebá. Iha deputadu balu telefone mai dehan katak karik bele fó rai Fatuhada ne'e ba señór João, Rudi João. Maibé ha'u dehan de'it katak di'ak depois ha'u ko'alia took ho diretór sira. Ko'alia ba diretór sira, diretór sira dehan katak antes ne'e, oitavu governu ne'e, iha tiha ona kontratu arrendamentu ho Casa Fresca. Casa Fresca ne'e, durante, nia durasaun de tempu ne'ebé kontratu ne'e 25 anos. Entaun ne'e prosesu ida ita atu halo urjente, labele tanba iha tiha ona kontratu, tuir lei, ita tenke notifika ema ne'e, kuandu ema ne'e la iha solusaun ruma, mak ita bele halo despeju ba ema ne'e, para ita bele hatama fali ema seluk ba. Tanba ne'e mak ha'u dehan de'it katak ami seidauk ko'alia ho señór Rudi João, nein ho nia señora. Maibé deputadu sira mak atrapalla uitoan tanba situasaun ne'ebé mak horisehik akontese ne'e, halo sira kala bá hato'o ba ne'ebá, prontu, husu ba ami para atu bele fó netik solusaun ba ida-ne'e, ami hanoin dehan katak prontu, ita bele fó solusaun ba, mas regra sira lei ne'e tenke iha tanba ita tenke halo servisu ne'e tuir lei ne'ebé mak iha. Ne'ebé prontu ida ha'u hanoin katak ida-ne'e ha'u bele klarifika de'it ba ema hotu-hotu hodi rona katak loja ami haruka nia ba ne'ebá ida. Maibé husi kompañia deklara katak Terras mak. Labele ko'alia tenke faktus ruma reál iha ne'ebá ka, tenke dokumentus ruma komprova dehan ami haruka ka lae. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, tribunál ho rai-na'in sobu empreza Tuscany nia loja iha Audian Dili, tanba empreza lakon iha tribunál, hafoin disputa entre empreza Tuscany ho na'in ba rai. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.